Eva. Ay. Ay, parehas lang. One, two. Eva. Amoy, huwag mo nang hawakan kasi magaan naman siya, kaya siya ng ano, like this. Yan, hindi na siya afraid. Huwag mong hawakan lalo kayong ano, malulungkot yan. Ayun, yung talaga maganda doon kasi Bye-bye.